Bonzour e byenveni pour ki'n zwenn nou. Nou la prezan pour topik konversasyon. E ozordi nou pou vwar en prozedlwa ki Labank Santral pe vin avek, ki'n konmans konsiltasyon avek manm piblik, e sa prozedlwa i pou ranforsi drwa konsonmater dan bann sekter finansyel, vedir bann diferan landrwa kot ou al rod led finansyel e osi i annan bann kondisyon ki ganny atase avek, e san konnen, parfwa nou zis sinyen san lir vreman son bann kondisyon. E ozordi nou pou annan plis detay lo la, ki mannyer i kapab afekte petet ou pos konman en konsonmater e osi ou drwa konman en konsonmater. E dabor, avan ki nou konmans nou topik, mon le aport ou latansyon ki nou annan nou de envite ozordi dan topik konversasyon akoz Labank Santral fer nou konpran pour dir zot pa pou kapab adres sa size avek en sel envite. Donk nou annan nou Msye Steve Fanny e Manmzel Bergita Vital ki zwenn nou ozordi bomaten. Mon konnen nou pe koz social distancing, me le de envite fer nou byen konpran ki social distancing pa tro, anfet zot travay ansanm toulezour e zot fer sir personn napa lafyev, zot kondisyon lasante pour le moman i ase bon. E nou pa kapab fer plis social distancing ki sa lo platform, lo plato. Alor sa dan lakour, nou fer zot konpran pour dir sa de dimoun pou bezwen la akote kanmarad, pour siport kanmarad dan sa seri diskisyon. Dabor, Msye Fanny, Manmzel Vital, konman zot sava? Fine, fine, thank you. Byen, mersi, Barbara. Alor, byenveni dan progranm pour ozordi bomaten, pour nou koz lo sa prozedlwa. Mon annan apeprè 20 minit pour mon donn zot ozordi bomaten, pa tro bokou letan. Alor, dan lakour, nou pou annan apeprè 20 minit, apre nou pou zwenn Msye Guy Morel. Dabor, mon pa konnen ki pou le pran mon premye kestyon, en nouvo lalwa, dapre mannyer in ganny ekri, pour ranforsi drwa konsonmater dan sekter finansyel. Petet dan lakour, nou pe koz konsonmater, nou pe mazin al laboutik, aste komisyon, komisyon ki'n monte, nou pe mazin zis sa. Sa i en nouvo term. I pa nouvo, me selman i en term ki nou pa abitye avek. Dan son senplisite, kwa ki ou pe esey dir nou, drwa konsonmater dan sekter finansyel? OK. So, letan nou pe get sekter finansyel, i vreman spesifik. I en area ki vreman teknikal. E ki current practice ki pe arive, se ki FTC i annan en manda zeneral pour proteksyon konsonmater. Me selman pour en pe letan, nou annan en lagreman ek FTC pour nou kapab deal avek bann konplent ki sorti dan sekter finansyel. Parey si ou annan en konplent avek en labank ouswa en lakonpannyen lasirans, i ganny refer to Labank Santral ouswa FSA. Prezan dan pe deal ek sa bann konplent over the years, nou'n war ki i annan serten defi. I annan serten defi dan marse, apre i annan serten defi dan sa lalwa zeneral ki FTC i annan pour proteksyon konsonmater. Me selman letan ou get en servis finansyel, par egzanp, ozordi mon ale, mon ouver en kont. E sa kont, plizoumwen, pour tou dilon mon lavi. E sa kont i sa baz ki mon kapab akse plis servis finansyel lo la, parey kredi. So, nou bezwen bann spesifik regilasyon an plas ki gouvern sa relasyon depi ler mon ouver mon kont, letan mon pe zer sa kont, ziska ler mon ferm sa kont. E sa i aplikab tou bann lezot servis finansyel osi. Be akoz en tel lalwa? Konmsi ki son nesesite la? Konmsi zot santi pour dir i annan tro bokou labi par bann sekter finansyel, kwa? I annan detrwa defi nou'n war dan marse ki nou bezwen sa lalwa. Premye defi i latransparans. So, nou pe met plis lobligasyon lo bann enstitisyon finansyel pour zot kapab donn plis lenformasyon avek kliyan. I annan en keksoz ki an Angle nou term li konman information asymmetry. E sa i vedir ki dan ka sekter finansyel, i plizoumwen sa lenstitisyon finansyel ki annan plis lenformasyon lo sa prodwi ouswa servis ki li i pe donn en kliyan. So la, sa lalwa i debalans sa relasyon, i fer sir ki sa kliyan i ganny plis lenformasyon osi. As much of information ki li i bezwen pour li kapab fer en desizyon ki byen enformen avan i antre dan en kontra avek en, par egzanp, en labank. I annan lezot defi ki nou'n war osi, se prosedir konplent. So, nou anvi fer sa prosedir konplent vin en pti pe pli efektiv ki i ete pour le moman. i osi anpes bann pratik labi. Ok. So, ki nou pou fer, nou konnen i pa neseserman fasil pour marse determin kwa ki en pratik labi. So, FSA ek Labank Santral pou issue bann gid avek marse. E sa en fason pour nou kominik nou bann ekspektasyon avek marse anver zot fason ki zot deal avek kliyan. Si oule pour nou vin en pti pe pli senp avek piblik, konmsi donn nou, mon pa konnen si Msye Fanny i pans sa, konmsi donn nou en legzanp kler, konmsi ki dimoun dan lakour pou ganny konpran ki mannyer petet i pe ganny, petet son drwa dan bann sekter finansyel pe ganny abize san li realize. Ok. Nou vin lo kote, parey Labank Santral i koz lo laspe banker. Nou koz lo laspe non-banking. Savedir lo nou kote nou pe get bann keksoz parey lasirans, nou pe get bann keksoz parey casino, nou pe get securities market, si dimoun i, konmsi demen i annan ki tranzact lo securities market, ki stock exchange, nou pe get bann zafer parey hired purchase, mutual fund. Nou koz lo en prodwi ladan ki dimoun i servi en pti pe plis, i lasirans. Ok. Now, ou ale, ou al kot en konpannyen lasirans, mon koz en ka pratik ki kapab arive. En dimoun i kapab, demen bomaten, i dir koumsa, be mwan mon asire full comprehensive. In pey son windscreen, in pey tou son keksoz comprehensive. Prezan, in ariv en problenm, kekfwa obor kot i reste, en zour in ariv en letan pa bon, let's say in ariv en delo in desann, ros in grennen, kraz son transpor. Now, i pou al kot lasirans, lasirans pou dir ek li koumsa, be ou pa kouver ou, akoz sa i en force majeure. Now, pa pe dir ki la nou pou fer lasirans kouver force majeure la, non. Me selman ki lasirans i devret pe dir avek sa dimoun, from the beginning. Si i annan en sitiasyon ki force majeure, nou pa kouver, ou konpran mwan? I devret aprezan, kekfwa dimoun i kapab dir ek li koumsa. Akoz ou kapab kontinyen fer ou bann risk, apre calculate ou risk, apre fer en premium pour sa risk. Kekfwa dimoun i kapab dir li, be eski i annan en lasirans ki mon kapab kouver tou mon force majeure? Prezan dimoun ava realize, be, is it worth pour mon pran sa lasirans comprehensive, be selman i annan serten risk ki mon pe fer fas avek, ki zot pa pe kouver? Konmsi parey in dir, ou bezwen anmenn sa ledikasyon, ou bezwen anmenn sa lenformasyon kot sa konsomater, pour konsomater fer en informed decision ler li pran en financial product. Savedir, mannyer zot pe esey dir mwan pour dir, par egzanp, sa bann sekter finansyel, letan zot fer kondisyon avek en konsomater, zot met li konmsi koze dan tou son difikilte ki dimoun pa pou ganny konpran vreman kwa, lefet ki, konmsi koze, ou sa bann letan ou'n fini anvlope dan swa ou loan, swa ou loto, swa ou lakaz, ki ou anvi zis sa lasirans, ou pe swiv papye san pe vreman pran kont son bann konteni, son kondisyon. Selman, the small print matters. Konpran mwan? Parey Angle i dir, the devil is in the detail. Ou bezwen, e sa bann detay la, konsomater li menm li, i napa letan, oubyen i napa sa understanding pour li asize konpran tou sa bann keksoz. Parey ou dir, ler ou pran ou loan, ou enterese ou deza, ou ganny ou loan, oubyen ler ou ganny ou lasirans, ou depese, ou pe pey ou lasirans, e ler ou fini peye, ou sorti, ou ale, ou dir, tou keksoz i oke. Be, selman, i pa neseserman ki tou keksoz i oke. I kapab, i annan serten aspe ou pa asire, be ou anba ilizyon ki ou pe ganny lasirans pour sa bann aspe kekfwa ki ou ti pe mazinen. Me selman ou pa'n demann kestyon e personn pa'n dir ou. Be, petet mon azout en legzanp lo kote Labank Santral. Fer parey mwan, mon pe al travel India, mon pe al lo en medical trip. Prezan mon enform mon labank ki mon pe al travel, mon pou servi mon kart. Akoz nou annan en ta lenstans ki kliyan i al travel, i pa enform son labank, e i war ki son kart i ganny bloke dan pei ki i ete. So, mon pe gete, mon enform mon labank, mon ale India, mon al supermarket, ler mon arive, mon pas mon kart. Letan mon pe al pas mon kart ankor, mon war ki mon kart in ganny bloke. Even though mon inform mon labank. So ki mon fer, mon call mon labank, mon dir li mon sitiasyon, i dir mwan koumsa fodre mon revin Sesel pour li kapab deblok mon kart. E mwan mon napa okenn cash lo mwan. So, ki mon devret fer? Mon call mon fanmir, mon fer li anvoy larzan through en biro desanz pour mwan ki pran apepre 10 a 15 minit. Mon bezwen pran en taksi, al kot en biro desanz India pour al tir sa larzan. So, letan mon vini, mon fer mon konplent ek mon labank, mon pa satisfe ek larepons ki'n donn mwan. I dir mwan akoz son prosedir fodre mon vin an personn pour li deblok mon kart. So, mon vin kot Labank Santral. Labank Santral letan i get ou ka, e sa kot nou war ki domaz direk i vin an efe. Labank Santral pou fer sa labank rann ou sa taksi ki ou'n bezwen peye pour al kot en biro desanz India pour tir ou larzan. Apre sa kou ki ou fanmir in sibi pour anvoy ou sa larzan. OK? Sa i domaz direk ki Labank Santral i annan pouvwar pour kapab fer sa lenstitisyon rann ou. An se moman la, zot annan pouvwar? An se moman nou napa sa pouvwar. Apre sa nouvo lalwa ki pe vini, zot pou annan sa pouvwar. Wi. Sa i pour domaz direk. Prezan si ou pe dir an plis ki ou'n sibi domaz emosyonnel, ou ti dan stress, sa i en keksoz ki ou bezwen al rod kot lakour. Akoz i en domaz ki nou pa kapab met en kou avek, i endirek. Me dan sirkonstans kot, par egzanp, dizon, ou'n al labank, ou'n pran en loan avek en labank, i pa pe koz ou konbyen ou sipoze rann li dan en an, i pe koz ou poursantaz lentere, 15 poursan, 20 poursan, 25 poursan, ki sa sif zanmen ganny devwale. Pe koz zis sa bann poursantaz ki ti konmans 15, lannen prosenn i sipoze deside mont 20, apre mont 21, mont 25, konmsi ki i pa zanmen stab. Sa lalwa osi i kouver sa, konmsi ki mannyer i pou marse, ou pou koz, sa labank pou kontinyen koz mwan lentere, pou koz mwan, bla, bla, mon panse pa, 1 milyon roupi loan, apre 10 an pou rann mwan 1 milyon, 1.5 milyon, olye ou pe koz mwan sa lentere, ki mannyer i pou marse? Sa lalwa i met plis obligasyon lo, parey dan egzanp ki ou'n demande la, labank, pour li kominik, angaz ek son kliyan dan en fason ki, dan en langaz ki sa kliyan i konpran. E osi, i annan responsabilite kliyan osi. Si ou war ou pa pe konpran, kanmenm sa labank pe fer sa zefor pour eksplik ou kalite prodwi ki ou pe al antre ladan, ou annan tou drwa pour konsilte en lot dimoun, en financial advisor, ou kapab menm vin kot Labank Santral osi, nou pran bann guidance, nou donn bann guidance dimoun ki call osi. E zot pe deza fer bann konsiltasyon, mannyer pe marse konsiltasyon avek manm piblik? Well, konsiltasyon pour le moman, mon kapab dir tre dezapwentan. Ou konpran mwan? Mon krwar nou ti al Praslin, personn pa'n turn up. Personn. Personn. Nou al La Digue, mon krwar kat dimoun in turn up. Wi. Semenn pase, senk dimoun in turn up lo Mahé. So, parey nou pran sa letan osi pour nou lans sa lapel avek bann konsomater, i bon zot vini ler i annan sa bann lalwa pour zot gete e eksplik zot bann problenm. Akoz par egzanp, nou travay, nou pe travay ek sa lalwa, i annan serten lenformasyon ki nou war, me i annan serten keksoz, difikilte ki zot kapab pe gannyen laba, nou pa'n eksperyanse oubyen pa'n deza ganny raporte avek nou. Aprezan, ler ou pe fer lalwa, si zot anmenn zot kontribisyon, ou kapab pran an konsiderasyon sa bann ka spesifik, ou kapab dir, be regard sa, tel dimoun in fer fas avek tel problenm. Koman nou provide son necessary protection pour sa dimoun? Annefe, nou ti pe plan pour al Anse Boileau sa Sanmdi ki la. Sa weekend. Sa weekend ki la. Me selman, unfortunately, nou bezwen cancel osi akoz anvi realite dan pei, bann devlopman resan. Apre osi, ki nou pe fer pour piblik pa perdi, nou pe fer en pti video lo prezantasyon ki nou ti fer pour sa lalwa. So, piblik i kapab ganny akse avek pour zot gete. E apre osi, submit zot bann komanter. Zisteman, ki mannyer piblik pou kapab, la ki zot pe aprann pour dir i annan plan pour travay avek sa lalwa, pour konmsi koze protez en pti pe nou drwa, letan ou pe al labank, ou pe fer en lagreman avek en labank, konmsi koze apard ki koz bann term difisil, ki ou pa ni pe ganny konpran, ki ou pe sinyen, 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 ziska ou siny ou lanmor. Konmsi ki pe fer keksoz dan son senplisite, dan son keksoz pli fasil. Ki mannyer piblik i kapab petet, si i annan sizesyon, i annan komanter, i anvi partisipe, la ki zot pe aprann plis, ki mannyer zot kapab fer li? Ok, nou annan, Labank Santral i annan en hotline, ok, ou kapab call lo 428 2000, swazir opsyon 3. La ou a ganny en reprezantan ou a koz avek, ouswa zot kapab call mwan direkteman lo 428 20 86. Apre zot osi, zot annan opsyon pour soumet par email pour Labank Santral, i consumeraffairs@cbs.sc. So, pour nou terminen, kwa ki zot ti ava kontan petet remind piblik e osi bann sekter finansyel pour, konmsi koze, vin en pti pe pli onnet avek bann konsomater? Annan de keksoz la, en. Sa lalwa la, menm si dan sa lalwa, fodre pa ki dimoun i anba ilizyon ki sa lalwa is just about consumer protection. Be i annan bann konsomater osi, i bezwen pran zot responsabilite. Akoz nou pa anvi osi fer konsomater annan bann ekspektasyon fo laba. Parey li en boug i ale, i annan son lagreman avek, let's say, en konpannyen lasirans. Li i ale, i al kraz son loto minwi diswar, se pa mwan ki bor, dan en zete, i dir ou se pa kwa, aprezan son lasirans pa kouver, aprezan i vini zis i tay kot nou, i dir ek nou koumsa, be ou konnen, ou sipoze protez nou. Non, ou osi, ou sipoze pe act normal. Akoz dan en ka kot en investigator, let's say, lo kestyon lasirans, in war ki en dimoun ti pe esey defraud the insurance company. Nou, nou pa kapab vini donn ou sa proteksyon. Nou kapab anmenn sa proteksyon kot ou, si zis nou santi i annan en imbalance in terms of power, kot sa konpannyen lasirans i too powerful, e aprezan la nou kapab pran ou lentere. I en genuine case ki ou devret pe ganny redress, la aprezan nou kapab asiste ou. Alor, bann konsomater, zot bezwen konpran, zot osi, zot bezwen pran zot bann responsabilite serye. Be, Soule, ou pe reprezant FSA ou Labank Santral. Eski si zanmen sa lalwa i vin, i konmsi ganny aksepte, ou pou vin en sel brans, konmsi ki mannyer, akoz ou pe reprezant en lot group sekter finansyel, ou pe reprezant bann labank. Ok. I pou vin bann kes pour en kot Msye Fanny, en vin kot ou, oubyen pou en sel biro kot tou keksoz pou ganny deal avek? I pou, pour le moman, i pou separe. Still separe? I pou separe. Dakor, so bezwen fer li separe, si en sel lalwa. Si nou annan en bon kooperasyon ant FSA ek CBS. Wi, be selman petet en piblik ki annan son ka, son case, i pou war li, konmdi koze, ankor en lot birokrasi, en ler mont laba, en ler desann, ou konnen? Non, i senp li, get mwan. Sa piblik i konnen si i annan zafer labank, i konnen kote i pou ale li. E kan sa, mon krwar Seselwa i konn sa tre kler, Labank Santral. E sa piblik i konnen si i annan problenm lasirans, oubyen problenm stock exchange, oubyen problenm casino, gaming, i bezwen vin kot FSA. Alor, lo website pou annan tre kler ki nimero call pour sak problenm ki ou pe fer fas avek. E akoz, actually, i vin pli, i pa vin birokrasi, birokrasi, si ou aprezan ou bezwen annan Labank Santral, apre ou annan FSA, aprezan se kree en lot zafer, la ki vin difisil. Akoz la, sak lotorite i pran son responsabilite, be selman nou sey fer li de fason. One stop shop pa i fer pli fasil ki enn i mont laba, lot i. The thing is, kantite, en bon kestyon sa, be selman kantite konplent ki ou gannyen. Eski mannyer nou kapab set up en brans ki zis deal avek zis konplent, me selman sa bann konplent, i pa pe vin like en normal day parey 20, konmsi 5 zour, toulezour dimoun pe konplent. Ki sa dimoun i fer? Sa dimoun i idle. Me selman nou annan bann unit kot bann dimoun pe travay adisyonnelman, zot pou pran sa bann konplent. Wi. Petet pa bra keksoz i sanze. Petet ler sa lalwa i vin an plas, e Labank Santral ek FSA i fer plis ledikasyon lo la, la ou a war petet en logmantasyon dan konplent ki nou bezwen aziste avek sa de lotorite. So, anmezir keksoz i evolye, nou bezwen adapte pour fer sir ki ki sa prosedir pour kliyan i pli fasil as possible. Ou annan lezot keksoz ou ti a kontan azoute pour nou terminen? Nope. OK. Msye Fanny, ou OK? Non, mon OK, mwan. All right. So, mon pou dir zot mersi pour vini. Mon ti a voudre pas plis letan, me petet pli tar pandan lannen, nou ava reganny zot ankor pour plis detay lo la. Alor, mersi e pas en bon lazournen, tout an esperan ki mon osi prezan mon pe aprann sa nouvo prozedlwa ki mon mazinen i ava osi enportan pour mwan konman konsomater, lefet ki nou osi deal avek bann sekter finansyel. So mon priye ki nou swete ki i ava vin realite pour protez bann konsomater Seselwa, sirtou avek bann labank, bann lasirans, parey ou'n dir Msye Fanny, ki zis rip nou off, konmsi pour tou keksoz. E alafen nou pa pe benefisye nanryen. Mersi ankor enn fwa. Mersi, mersi. Bonn dimoun e bonn zournen. Vwala, reste la menm avek nou. Nou pou dan en pti moman zwenn Msye Guy Morel pour nou lot topik ozordi bomaten. Byenveni ankor enn fwa, e aprezan nou lot topik pour ozordi bomaten i vizavi en progranm, en scheme, Seychelles Employee Transition Scheme, ki Msye Guy Morel i pe pran sarz, byensir pour bann dimoun ki ekspekte perdi zot travay fas a sa sitiasyon pandemik COVID-19 ki pe met nou dan, konmsi koze, ki pe ser en pti pe nou lekonomi e ki pe fer bokou dimoun perdi zot lanplwa. E Msye Morel pou donn nou plis detay ozordi bomaten. Bonzour Msye Morel, konman sa va? Sa va byen, Barbara, bonzour. Konmsi, dabor, avan mon al lo sa progranm ki ou pe petet kordinen, pour konman en endividi, mon konnen petet ou kontan fer bokou analiz en pti pe lo lavi li menm. Ki mannyer ou dekrir en pti pe sa sitiasyon COVID-19 par rapor avek nou lekonomi Sesel ozordi? COVID i en sok pour lemonn. I en sok pour lemonn, i en sok pour Sesel, akoz nou'n gannyen bann lezot pandemik oparavan. Me depi 1918, Spanish flu, se la ki lemonn i eksperyans en pandemik lo sa lanpler, ki anmenn lekonomi mondyal lo en nivo ki zanmen nou'n vwar. E osi pour Sesel osi, i en moman pour nou reflesir seryezman lo striktir lekonomi Sesel, akoz nou'n vwar ki lekonomi depan prensipalman lo tourizm, ki son konsekans. Alor, i en reset pour bann policy makers, pour bann stratezis osi, pour vwar ki mannyer nou pou reankadre Sesel dan sa lemonn ki nou ekspekte annan bokou plis bann disruptors. Ben, nou pe toulezour koz lo lekonomi Sesel ki pe ganny afekte avek sa pandemik COVID-19. Me mon kapab dir weekend ki'n pase e bann lezot weekend ki'n avan sa, petet mon kapab dir, mon pa konnen si mon pou dir si Seselwa pa pe konsernen, oubyen si nou les bliy li. Nou pran en legzanp Cat Cocos ki'n mont avek plen, aparaman, mon annan dimoun ki travay Praslin ki dir mwan trwa bato i desann avek plis ki 300 e kek pasaze, so omwen 1000 Maelwa in mont Praslin pour en weekend. Eski nou vreman konsernen ki nou lekonomi i fay la, oubyen zis nou pe enjoy nou lavi? Non, be i byen sa, i byen ki annan aktivite ekonomik domestik. Akoz se sa ki kit sa masin lekonomi bouze. Dakor, ok. Akoz ou ti kapab mazinen si touris enternasyonal, setadir bann touris ki sorti aletranze ki vin Sesel, in tonm net, e si ti napa aktivite lokal pour kit sa masin lekonomi bouze, me lekonomi ti pou pli pir. I annan diferan pwennvi lo sa, eski nou devret nou tou reste lakaz, tris, ou eski nou devret pran bann mezir prekosyon, me osi get on with life. Ou vwar, i annan de kan la. Mwan, mon panse ki i enportan ki aktivite ekonomik i reste, aktivite domestik i reste, me anmenmtan nou pran bann mezir prekosyon parey Minister Lasante pe met devan nou. Akoz nou pa kapab shut down tou keksoz. Vwala, akoz si pa pour COVID, pour en lot problenm sosyoekonomik bokou, bokou, bokou pli grav. Be, si ou le la, deza la, an Mars, nou kapab dir lemonn in ganny tape menm avek COVID, e ozordi nou'n ariv Zen, e Zilyet, anfet, mon ankor dan Zen, Zilyet, e nou vwar ki mannyer lemonn pe ganny afekte. Lanmerik, plizyer milyon dimoun i san lanplwa, sanble Lerop osi, kantite dimoun ki san lanplwa. Sesel osi, nou pe evantyelman, nou pa pe swiv sa pattern, me nou napa swa, nou bezwen, i pou arive, dimoun ki pou perdi lanplwa, e ou pe vin avek en progranm, Seychelles Employee Transition Scheme. Dabor, donn nou en pti pe detay lo la. Bon, depi Mars ziska Zen, gouvernman ti pe asiste en bon pe manm lakonpannyen dan sekter prive pour retenir travayer atraver sa scheme FA4JR. Epi lalwa in sanze, e apartir le 1er Zilyet, bann lakonpannyen dan sekter prive pou kapab, sa ki nou apel right sizing, setadir si zot santi zot biznes in ganny afekte e zot bezwen les dimoun ale, zot annan sa drwa pour fer li la. E nou, nou'n panse ki i ti pou byen si nou met en striktir an plas pour ed sa bann dimoun ki pou perdi zot dyob, Barbara, akoz perdi dyob la, i fasil ler ou pe gete lo en bout papye, me ler ou pe koz ek dimoun ki pe perdi dyob, i annan lenpak psikolozik sever. Alor, gouvernman in vwar li neseser pour met en striktir an plas pour fasilit sa tranzisyon pour bann frer ek ser Seselwa ki pou perdi zot dyob, an vi ki gouvernman i bokou okipe avek bann lezot scheme, i deza annan bann lezot scheme ki fasilit dimoun pour reantre dan lemonn travay, me sa scheme SETS li, i spesifikman pour bann travayer dan sekter prive ki pou perdi zot dyob apartir le 1er Zilyet. E esansyelman sa scheme ki i fer, se i idantifye bann landrwa potansyel ki bann dimoun i kapab ganny plase pour en peryod 6 mwan. An menm tan, nou annan bann progranm upskilling, reskilling spesifik ki nou pe travay lo la. E son pwen fondamantal, se sa sipor finansyel ki bann dimoun pou gannyen ziska Desanm. Alor, vwala en pti pe rezon det SETS. Be dan sekter prive, si ou le, i annan, i enn bann landrwa kot i annan bokou travayer etranze, e bokou travayer etranze in bezwen retourn kot zot fas a sa sitiasyon. Eski zot pa kapab abzorb sa bann travayer Seselwa ki pe perdi zot lanplwa? Annefe, i annan bokou travayer etranze ki pe perdi lanplwa. Pour le moman, i annan en pti pe, zis par lao 600 Seselwa ki lo lalis, ki kapab perdi zot dyob pour le moman, e ki'n ganny approve so far, nou annan anviron 300, me selman lo lalis SETS nou annan 150, akoz ki nou'n vwar se en kantite dimoun pe reaziste zot lekor, zot perdi zot dyob, me zot osi pran zot responsabilite pour sey rod en lot louvraz. E nou'n vwar i annan en lazisteman natirel ki pe arive kot bann lorganizasyon ki pe perdi travayer, pe ede an menm tan rod landrwa travay pour zot travayer. Se pour sela ki nou pa pe vwar sa kantite Seselwa ki pe perdi dyob konmansman Zilyet, akoz i annan sa azisteman. Ekspekte monte selman? Nou ekspekte byensir monte, akoz i annan en prosedir ki ou bezwen swiv pour ou kapab fer travayer aret travay. Ou konnen ou bezwen soumet ou lalis avek Minister Lanplwa. I annan negosyasyon ki arive, e apre en desizyon i ganny pran, epi ou bezwen donn notis travayer. Alor, i annan en peryod letan, be nou ekspekte sa sif i ogmante. Sa ki enportan pour note, Barbara, se dan sekter prive, 52% lafors travayer i etranze. I annan anviron pres 20,000 travayer etranze dan sekter prive. Dernyen statistik ki nou ti annan lo la, se Desanm 2019, ti annan anviron 20,000. E nou pe vwar ki i annan en lentere par serten lorganizasyon pour ranplas etranze avek Seselwa. I vre ki i annan serten konpetans ki bann etranze i anmennen ki difisil pour trouve Sesel, Me selman an zeneral, i annan sa lentansyon, i annan sa lapeti pour vwar si zot kapab ranplas bann lafors travayer etranze avek Seselwa. Pour le moman, nou pe koz plito sekter prive ki pe fer dimoun aret travay. Me ki pozisyon gouvernman, eski i pa pou, mon pa pou dir i annan nide, me i pa pou vwar li forse avek sitiasyon ekonomik pour li osi downsize son lafors travayer? Pour le moman, SETS in ganny formen spesifikman pour adres sa problenm ki pe arive dan sekter prive. I pou difisil pour mwan komant lo ki pou arive avek striktir gouvernman, byensir. Me nou tou nou optimis ki lekonomi Sesel pou repran. Ou war, nou pou bezwen kree bann mekanizm pour lekonomi repran, anmenmtan fer fas avek pandemik COVID. Ozordi COVID-19, demen petet pou COVID-20, i pou COVID-21. So nou pou bezwen war bann mekanizm ki mannyer lekonomi pou bezwen repran e osi fer fas avek bann disruptors ki nou pe vwar dan lemonn. Be lekel bann dimoun, konmsi ki mannyer dimoun i kapab join sa scheme? Donn nou en pe detay. Pour le moman, konman nou ganny lalis bann travayer ki'n fini ganny approve sorti kot Departman Lanplwa, nou antre an kontak avek zot e nou eksplik zot scheme, epi nou envit zot pour partisip dan en progranm formasyon en semenn. I enportan ki nou prepar zot sikolozikman, nou prepar zot osi ki mannyer scheme pou marse, avan ler ki nou rod bann landrwa pour plas bann travayer ki'n perdi zot job dan lezot sekter ekonomik. E nou annan tout en levantay aktivite ekonomik, nou annan bann anplwayer dan sekter prive ki pare pour aksepte serten travayer, e zot pe teste avek lentansyon ki ler lekonomi pei i repran, zot kapab anploy sa bann dimoun. E osi nou annan sa progranm National Workers Participatory Program ki gouvernman in met an plas. Sa i annan bann aktivite ekonomik, direk osi e endirek, par egzanp, lo Praslin, avek en NGO, nou pe mazin en proze reforestation, pour refer en pe bann landrwa ki'n ganny afekte. Lo Mahé osi nou annan en kantite bann aktivite dan sekter piblik ki demann pe antre, ki zot bezwen bann mendev pour kapab clear bann backlog. Alor nou annan tout en levantay aktivite ekonomik ki nou pe akimile pour nou kapab plas bann frer ek ser Seselwa ki pou perdi zot job. E ki bann kondisyon ki atase avek sa scheme? Kondisyon i senp, nou protez ou saler, setadir ou kontinyen ganny ou saler ki ou ti pe gannyen ziska Desanm, me an retour, ou pou bezwen aksepte pour ganny plase dan en aktivite ekonomik, i kapab dan sekter prive, i kapab dan sekter piblik, i kapab avek en NGO. E kondisyon se ou pou bezwen travay menm ler ki sa lorganizasyon i operate. Si 8 er, 4 er, ou bezwen travay 8 er, 4 er. Si odd hours, ou pou bezwen travay odd hours. Me selman i enportan note, Barbara, ki sa i pa en kontra lanplwa, en. It's not an employment contract. Se i zis en plasman. SETS, konman sa administrater, li, i fasilit ou plasman, si ou bezwen training, i donn ou, e osi i garanti sa saler ki ou ti pe gannyen ziska Desanm. Basic salary, gross basic salary, napa allowances, napa bann lezot fringe benefits ki ou ti pe gannyen. Alor, vwala en pti pe bann kondisyon. E pour le moman, bann dimoun ki nou'n fer kontak avek, in akeyir sa progranm byen. E mon pe vwar sa sanzman dan latitid, en. Mon pe vwar sa sanzman ki dimoun pe realize ki i nepli business as usual. Mon vwar en kantite dimoun ki i pe ed zot lekor, setadir zot pe vin kot nou, zot in idantifye en landrwa kot zot ti a kontan travay. Alor, i annan sa lentere osi de lapar bann travayer pour ed zot lekor, ki byen, i byen, akoz zot pa zis asize esper SETS rod landrwa pour zot. Parey mon ti pe dir avek serten dimoun ki i en wake-up call. En wake-up call ki dimoun nepli vwar en travay konman en drwa, me osi zot vwar li konman en responsabilite. E mon pe panse ki nou pou vwar serten sanzman dan latitid serten group travayer Seselwa. Mon pe vwar sa, en. Of course, i annan serten group ki pou bezwen bokou plis led, me an zeneral, nou vwar sa azisteman pour dimoun dir, be, it's no longer business as usual. E mon pou bezwen mwan osi pran mon responsabilite, anmenmtan ki gouvernman i met an plas bann striktir, bann progranm pour ed nou, nou bezwen osi pran nou responsabilite. E i ankourazan. Mon kontan ler mon koz ek dimoun, vwar dimoun i dir, be, mon'n fini ganny en landrwa, e si ou ti kapab fasilit bann laranzman pour mwan, e mon vwar dimoun pe akeyir sa progranm byen, tre byen, e fodre espere ki, menm si nou'n fer en forecast anviron 4000 dimoun ki pou antre lo sa scheme, pour nou en success story se mwens dimoun ki antre lo sa scheme akoz zot pe organiz zot lekor, zot pe rod solisyon, travay, pour nou sa i en success story. Si dimoun natirelman pe organiz opsyon pour zot menm. Sa i vedir, me, bann dimoun ki pe perdi zot lanplwa pour le moman, ki pe rod zot bann solisyon. Konmsi zot pa pe care, si mon ti en sekreter, ozordi mon pe al fer en lot louvraz, the meaning of the job se ki mon ganny louvraz, mon konn mon responsabilite, mon konn mon devwar, e mon konnen akfer mon bezwen annan en travay. En pti pe sa mindset, en? Wi, ler nou pe fer plasman, nou fer sir ki nou sey ankadre dimoun dan en landrwa ki i plizoumwen lo menm nivo ki ti pe travay. Me selman, an zeneral, i annan, napa sa sophistication kot dimoun pe swazir. I annan, laplipar dimoun i dir, OK, mon ti a kontan ganny en job plizoumwen anliny avek sa ki mon ti pe fer, ou lo menm nivo, me selman napa bann kondisyon ki, si mon ti en manager, mon pa pou swazir en lot job ki available. Nou pa pe vwar sa kalite konpleksite. En dimoun, sa i vedir, kapab anrezistre li menm, oubyen zot ki, ou dir mwan pour dir zot ganny lalis sorti kot lanplwa, pour zot pran kontak ek bann dimoun, me si en dimoun li menm li anvi vin anrezistre, ki mannyer i fer, ki bann prosedir? Nou'n fek fini etabli nou lofis kot ICCS, Room 2. E osi nou an konsiltasyon avek bann District Administration, kot zot kapab ganny kontak avek District Administration pour ranpli zot form. Me pour le moman, nou'n fini kontakte tou dimoun ki'n ganny afekte, baze lo lalis ki nou gannyen sorti kot Departman Lanplwa. Me i enportan pour note ki sa scheme i zis pour bann dimoun ki pe ganny fer redundant, setadir bann dimoun ki pe perdi zot job, an prensip apartir le 1er Zilyet. Si ou ti'n perdi ou job, let's say, lannen pase, or 2 an pase, or Zanvye, Fevriye, ou pa kapab zwenn sa scheme, i annan bann lezot scheme ki Minister Lanplwa i annan, pour zot kapab ankadre zot dan en travay. Me SETS i la spesifikman pour ankadre bann dimoun ki'n perdi job apartir le 1er Zilyet. I annan serten dimoun ki'n perdi job en pe avan, me selman relye avek COVID. COVID. Sa i vedir i annan osi 43 progranm. I annan de trwa, wi. Me en dimoun ki pa travay, pa pou kapab zwenn sa scheme li? Non. Me selman, i annan bann lezot scheme ki Minister Lanplwa i annan pour ankadre zot. OK, mon annan dimoun ki dir mwan, petet, demann ou, petet, mon pa konnen si ou kapab eksplike, dan Minister Lanplwa, ki li pe negosye avek bann anplwayer, anplwaye, pour fer arete dimoun, ki bann kondisyon, e apre zot, zot pe ramas, konmsi pe esey retrain sa bann dimoun, eski pa i vin en konfli lentere byen, pa neseserman konmsi mon fer aret travay, Minister Lanplwa, zot, zot vini, zot pran. Konmsi ki mannyer ou petet eksplik sa? Non, Minister Lanplwa pa fer aret travay li. Wi, me i negosye avek bann anplwayer. I negosye pour vwar si zot kapab anpes sa redundancy. Me selman, desizyon final i reste avek sa anplwaye, pa minister. Minister i la pour, an prensip, fer en arbitrasyon pour vwar si vreman i neseser pour fer bann dimoun pour aret travay. Me desizyon final, se sa dimoun ki anploy travayer ki egzekite. Vwala. SETS i la senpleman pour fasilit bann ki malerezman i perdi zot job akoz serten desizyon sa lorganizasyon ki anploy zot, finalman. E SETS i la pour donn bann dimoun en landrwa pour zot kapab vini. E nou prezan nou fasilit sa plasman, sa training. E osi pli enportan, se garanti sa saler ziska Desanm. I pa en duplication li. E ki pou arive apre le 31 Desanm? Ben, nou ekspekte ki lekonomi Sesel i ava repran apartir Oktob, Septanm, nou ekspekte ki aktivite ekonomik i ava repran. I pou difisil pour dir ki pou arive akoz dinamizm lekonomi mondyal i tel ki Sesel i depan en kantite lo tourizm. Si tourizm i repran, lendistri tourizm i repran vitman Oktob, Novanm, e nou vwar ki bann aktivite ekonomik i repran, mon panse ki nou pou vwar ki laplipar dimoun i ava kapab reantre dan sekter lanplwa. I difisil, i pa zis pour Sesel, me pour antye lemonn ki pou arive pandan sa dernyen prosen 6 mwan. Tou pei pe esey fer bann assessment, me nou, lefe ki nou lekonomi ase pti an konparezon avek lemonn, nou panse ki si touris i repran, si lapes i repran, e bann lezot foreign exchange earning economic activity i repran, i pou anmenn aktivite ekonomik dan bann lezot sekter ki depan lo tourizm e osi lo lapes. Mon annan dimoun la i dir satisfe avek sa linisyativ, me i panse ki serten biznes pe profite pour larg serten lour, nou kapab dir, lo gouvernman. E i pe sizere petet si annan bann dimoun ki annan abilite pour zot kapab teach, lefe ki annan mankman ansenyan dan bann lekol, si nou pa kapab petet divert zot dan bann lekol, sirtou nou konnen la i annan bann landrwa nursing osi kot i mank dimoun, si zot pe mazin sa bann sekter koumsa pour zot adrese. Annefe, nou annan tou en levantay aktivite ekonomik ki'n ganny priyorite. Par egzanp, Nursing Council osi in apros nou pour gete ki mannyer nou kapab asiste zot pour trouv bann dimoun ki ti a kontan fer nursing. Ledikasyon osi i en sekter ki nou konnen i annan mankman teacher Seselwa. Me i annan bann lezot aktivite, par egzanp, i annan en progranm ki nou pe met an plas avek Seychelles Tourism Academy, avek Ministry of Tourism, en One Step Up, pour fer sir ki bann dimoun ki perdi zot lanplwa dan sekter tourizm, nou run en progranm ki, once lekonomi Sesel i repran, zot kapab move one step up. Si ou ti en supervisor, ou kapab vin en manager. Si ou ti en skilled worker, ou kapab vin en supervisor. Lagrikiltir osi i annan lentere pour ranplas bann travayer etranze avek Seselwa. Nou'n vwar osi dan bann lezot sekter en pti pe pli, par egzanp, lo offshore financial services. Nou pe get bann prodwi ki nou kapab devlope an konsiltasyon avek Financial Services Authority. Wi, i annan tou en levantay ekonomik, aktivite ekonomik ki nou pe vwar. E at the end of the day, obviously, nou bezwen met sa a laporte bann dimoun e zot a desid baze lo zot swa ki zot fer. Msye Morel, ou konnen pour dir Sesel parey lezot pei, i annan en sekter travayer ki nou apel sa bann ki zot self-employed, nou kapab dir. La, si ou le avek COVID, par egzanp, pran en dimoun ki ti vann dan bazar Victoria, ki ti fer son pti keksoz ki ti vann, avek, byensir, sitiasyon COVID pa pe travay, zot ti ava kontan konnen si zot kalifye pour zot zwenn sa progranm zot osi. Wi, sekter self-employed, i annan de kategori, en. I annan bann ki formal, setadir zot anrezistre avek tax, zot annan en TIN, zot pey zot tax. Epi i annan bann ki informal. Bann ki formal, zot pe deza fer laplikasyon avek FA4JR, e bon pe zot pe ganny asiste. E bann self-employed, zot ganny refer avek SETS pour plas zot dan bann aktivite ekonomik. E i enportan note, Barbara, ki annan bon pe zot ki'n apros nou pour actually fer bann proze lanvironnman. Nou deza an kontak avek serten group ki zot in idantifye bann proze lanvironnman ki zot ti a kontan fer, e SETS pe fasilit sa pour zot. Me i enportan osi note ki bann ki self-employed, ki pa anrezistre, sa i annan bann lezot scheme ki zot kapab enroll lo la, si zot vwar zot dan difikilte sosyo-ekonomik. Be, ou dir nou pour sa progranm i konmans apartir ozordi, le 1er Zilyet ziska le 31 Desanm, sa ve dir ozordi la zot konmans zot bann sesyon training, kwa? Non. Ozordi, akoz ki ou vwar se ant desizyon pour ou fer ou travayer aret travay avek aret travay, i annan en peryod, en. Le moman Minister Lanplwa in dir ou ki, be bon, ou kapab fer ou travayer aret travay, ou bezwen donn li notis. E i annan lorganizasyon ki zot pa ankor donn sa notis. Alor, legalman, sa dimoun i ankor en travayer sa lorganizasyon until such time sa lorganizasyon in donn li notis, e si i le fer li aret travay imedyatman, i pou bezwen donn li sa 1 month notice and pay. Alor, pour le moman, nou annan nou anviron 150 dimoun lo lalis ki pare pour join SETS, e nou pe konmans progranm le 6, Lendi prosen, avek en progranm formasyon ki pou al pour en semenn. Pour tou sa 100 e kek zot? Pour sa anviron 150. Me nou bezwen gran lasal sa? ICCS. Social distancing pou annan? Byensir. E pour nou fer kler, sa bann dimoun pou ganny zis zot basic salary. Par egzanp, si kot zot ti ganny allowance, napa okenn allowance ki enkli dan zot, Non, i zis gross basic, lo sa gross basic salary, obviously nou bezwen tir tax avek pension fund. OK, ti annan keksoz ankor ti a kontan azoute pour nou terminen? Bon, mon ti a kontan lans en lapel avek sekter prive, si zot ti kapab akeyir bann travayer ki pou perdi zot louvraz apartir le 1er Zilyet, zot kapab antre an kontak avek SCCI, Seychelles Chamber of Commerce and Industry, ki enn nou partner, zot in partner avek nou. Zot kapab submit zot bann request. E prezan, nou pou annan bann dimoun ki pou, atraver Chamber, ki pou kontakte zot. Alor, nou demann zot pour partner avek SETS, pour nou fer sir ki sa tranzisyon pour bann travayer Seselwa i less painful. Bon, en dimoun ki'n text mwan la, mon pran sa text, eski pa plito de-skilling ki zot pe fer, olye reskilling, lefet ki i kapab annan en posibilite kot en manager i aprann vin en labourer? Well, i en lopinyon, ou war, akoz si en manager i vin en labourer, i ganny en skill. Ou pe enlarge son portfolio of skills, napa de-skilling. Egzakteman. OK, Msye Morel, mon pou dir ou mersi pour vini e bonn sans dan sa progranm, sa ki zot pe oule ed bann dimoun ki pe perdi lanplwa. Mon krwar, konmsi koze i ava en souf pour bann ki pe perdi lanplwa, konmsi menm i pa fasil, ou deryer lanplwa, ou saler in garanti, ou stil lavi ti en fason, e ozordi, demen ou napa en lanplwa. Nou pa kapab anpese, se COVID ki pe fer tou sa la. Konmsi koze blame it on COVID. Me selman nou bezwen move on dan nou lavi. Alor, mersi pour vini ozordi. Wi, i enportan pour note ki COVID pa kapab run the business. Se nou bann leaders ki bezwen run the business, tenan kont bann realite COVID. Thank you. All right, mersi bokou e bonn sans. Thank you.